tranza, banda, los Piston Bikers. Nos encontramos con esta motocicleta de la marca Honda. Es una Honda Cargo 150 y el día de hoy la vamos a checar ya que tiene un ruido raro del lado del clutch. Comenzamos, banda. Bueno, banda, pues este video es traído a ti por nuestros patrocinadores Todomotos MX. Recuerda que ellos son líderes en refacciones y hacen entregas a domicilio, banda. Échales una llamada. Aquí vamos a poner los números de teléfonos. Ellos son expertos en motonetas GI6 y pueden hacer envíos a toda la república, banda. Échales una llamada y no te arriesgues. Todomotos MX. Listo, banda, pues ya están las menciones de nuestros patrocinadores. Ahora, esta motocicleta, banda, pues es una Honda Cargo. Resulta que nos las trajeron porque pues no arrancaba, ¿verdad? Y en el video pasado la echamos a volar, banda. Encontramos que estaba fuera de tiempo y que las punterías estaban muy apretadas. Ahora ya la moto ya arranca y de hecho arranca al botonazo, pero escuchamos un ruido como que algo está raspando internamente. Entonces pues vamos a tener la oportunidad de quitar esta tapa y ver qué hay en su interior. En caso de que quitando esta tapa no encontremos nada en este video, posiblemente se haga una serie de videos donde bajemos el motor y lo vayamos abriendo poco a poco para que les vayamos enseñando cómo se armaría y se desarmaría. Entonces vamos a echarla a andar y vamos a ver si perciben el ruido. Listo, bueno, pues ya estamos listos para arrancar esa motocicleta. Quiero que pongan atención en el ruido que hace. Es un ruido como que está raspando algo que gira. Entonces pues por eso quiero destapar este lado de clutch. Vamos a echarla a volar. Listo, pues no sé si se aprecia en el video. Vamos a tratar de poner unas flechas indicando cuando haga el ruido para que sea más fácil de identificar. Entonces pues vamos a proceder con el desarmado. Miren, banda, pues quiero enseñarles aquí cómo le dejaron el clutch. Si ven, esto debería estar, esta tuerca debería estar de este lado, pero no sé si es el incorrecto o por qué hicieron este asunto de dejarlo así. El chiste es de que así lo encontramos. Entonces pues vamos a retirarlo y luego vamos a hacer una investigación para ver si requerimos de un nuevo clutch o por qué es lo que está sucediendo, porque esto está así suelto, porque se ve que allí apenas va a empezar a tensar y ya no hay más cuerdas para acá. Entonces es muy probable de que traiga el incorrecto. Lo que tienen que hacer, banda, es de que van a drenar el aceite de este motor para que puedan trabajar. Después van a retirar estos tornillos que están alrededor de toda esta tapa. Son 12 y luego vamos a extraer la tapadera. Dado 13, extensión, y vamos a retirar ese tornillo que sujeta la patada de crank. Miren, banda, pues aquí ya empezamos a encontrar errores. Si pueden ver, aquí trae doble junta. O sea, ni siquiera se tomaron el tiempo de limpiarlas ni nada y pusieron juntas arriba de otras juntas, pues por eso les quedó fugando. Esa es una. Ahora vamos a girar esta tapa y haz un zoom, Mortis, ahí. Fíjense, el resorte. ¿Sí ven? Ese resorte, bueno, pues está cumpliendo su función, pero si ven, pues está todo mal. Se ve que nada más le hicieron ahí una brujería pues para que jalara esto. Entonces eso es lo que hemos encontrado. Ahora lo siguiente, vamos a poner esto por acá. Lo siguiente malo que ya encontramos es esto que está aquí. Vamos a hacer un zoom. Ahora, como pueden observar, ahorita acabamos de quitar la tapa y no trae los tornillos. Entonces pues imagínense cómo está armado este motor. Entonces sí va a estar canijos. Yo esperaba ver cosas por aquí, pero todo se ve más o menos normal, a excepción de que pues no trae dos tornillos. No sé si sea la causa, pero de todos modos pues voy a proceder a quitar el único tornillo que trae y vamos a ir en busca de más evidencia. Muy bien, pues ahora lo que vamos a hacer es de que vamos a retirar esa tuerca. Para ello van a requerir de este dado especial. Este dado es para motos chinas de este lado y de este lado es para Honda Cargo. Es un dado que es más chico. De este ladito es más pequeño, entonces ese sí cabe y embona perfectamente. Este lo tenemos a la venta ya disponible ahí en Piston Bikers. Entonces pues vamos a proceder a retirar la tuerca.
Listo, banda, pues ya retiramos el filtro centrífugo. Ahora quiero que observen muy bien esto. Esto que estoy moviendo aquí es el engrane de la bomba de aceite, ¿ok? Si pueden observarlo, giro libremente y no debería estar pasando eso. Debería estar conectado con, ya sea con este engrane que se me hace que es con el que debería estar, o con otro engrane. Pero el chiste es de que esto está suelto. Así lo encontramos tal cual. Y aquí hay evidencia de que ha estado raspando. Entonces eso quiere decir que no está conectando este engrane. Miren, ahí está el desgaste. Entonces aquí qué show, ¿a quién le llevaron la moto? Este chavo sí de plano pues no sabía nada. Ahora yo lo estoy empujando para ver si entra en estos dientes del engrane que está acá atrás. Y miren, pues llega a tope. Si ven, no entran. Entonces no sé si le pusieron la bomba equivocada, qué onda, pero pues el que la armó, pues mal por él, porque esta moto se ha estado arrancando y no hay lubricación, la bomba no está así suelta. Entonces pues no está lubricando el motor. Entonces puede haber que ya haya habido un poco de desgaste. Lo bueno es de que se detectó a tiempo antes de que se amarrara el motor. Entonces pues vamos a ver qué vamos a hacer con esa onda. Vamos a dejar ahorita pendiente en lo que vemos a ver qué sucede. Vamos a ver si hacer una investigación, a ver si esta es la correcta o está mal armada o qué show, ¿va? Luego voy a proceder a quitar estos 4 tornillos. Los voy a quitar en cruz. Primero este y este, pero no los voy a extraer por completo, sino que voy a ir aflojando un poquito de acá, un poquito de acá y un poquito de acá para ir extrayendo esto. Luego van a requerir de un dado 19 milímetros para extraer esta tuerca. Luego vamos a quitar la arandela. Luego vamos a retirar el conjunto de pastas. Ya estamos aquí en lo que viene siendo la bomba del aceite y estuve ya analizando las cosas, y el engrane que trae el conjunto de clutch gira esta pieza, y esta pieza a su vez hace que gire la bomba. Pero miren cómo está, no está agarrando los dientes, y en la parte de atrás, la cual no pueden ver ustedes, ya está un poquito desgastado de que estuvo rozando aquí, queriéndose acoplar y nada más no se podía. Entonces pues no sabemos aquí todavía bien si esta pieza está incorrecta o qué show, pero ahorita me voy a meter a Google a investigar, porque para mí que eso es toda la cuestión, Ya estuvimos investigando un poquito en Google y encontré algo interesante. Busqué algunas imágenes para darme idea cómo iba esto, y resulta que esto lo encontramos así, y al parecer va al revés, y lo que lo sostiene es este cuadro. Entonces al parecer lo pusieron chueco, lo pusieron mal, lo pusieron volteado, y por eso es de que no les embonó. Pero entonces pues qué lástima de taller donde lo llevaron, o no sé si fue el mismo dueño. La verdad que posiblemente también haya sido esa situación, porque sí está mal armado esto. Tan solo pues ahorita que la abrimos y que no tenía 3 tornillos, el filtro centrífugo puede salir volando y puede crear un caos. Entonces pues sí está canijo. Entonces no sé si fue en el taller. A lo que me cuenta el dueño, sí fue en el taller, que desde que se la entregaron ya le habían roto la tapa y le consiguieron otra. Entonces imagínense por qué le rompieron la tapa, porque posiblemente dejaron todo esto mal y les explotó aquí algo, y desde ahí pues ha tenido toda esa serie de broncas. Lo chido de eso es de que pues la moto ya arranca. Eso fue gran ventaja. Imagínense, no arrancaba ya de rato. Y ahorita estoy tratando de extraer esto. Ahí está, victoria. Pues ya estuve analizando esta situación, banda, y sí, definitivamente esto estaba al revés, lo habían armado al revés. Entonces lo que quiero pensar, ¿por qué no cuadra este engrane con este engrane? A pesar de que ya lo volteé, lo estoy presentando tal y cual, y aún así no embona. Miren, chéquenle, seguimos con el mismo problema de que no embonan los dientes. Entonces para mí que esta bomba de aceite es la equivocada. Sí, al parecer es para la Honda, pero puede ser para la 125 o para alguna otra moto, y lo que pasa es que es muy similar. Entonces lo que vamos a hacer es de que vamos a tratar de conseguir en estos días esta pieza y los tornillos que le hacen falta para poder hacer el armado, y también vamos a conseguir las juntas.
Yo lo que estoy sospechando es de que esto yo lo veo muy grueso y estoy viendo las imágenes y al parecer lleva una bomba que es más delgadita y por eso es de que no embona. Pero bueno, de todos modos, el mecánico pasado tuvo la oportunidad de tener la pieza correcta en la mano y compararla con la que iba a instalar. Entonces posiblemente no lo hizo y esta bomba está equivocada. Entonces pues eso es lo que vamos a hacer en la semana. Lo malo de esto es de que ya estuve marcando a las refaccionarias y absolutamente nadie la vende. Entonces es muy probable que vayamos a tener que ir a Honda o hablarle al dueño para que pues nos traiga esta refacción y las juntas y lo que nos hace falta. Pero pues de momento hasta aquí vamos a dejar este video, banda. Posiblemente va a haber otro video donde la armemos y veamos si se le quita el ruido, pero sí es muy probable que sea esta onda. Este motor al parecer no se ha abierto en su totalidad, nada más se abrió esta zona y allá arriba, y en las dos quedó absolutamente mal porque no pudieron poner a tiempo y las punterías estaban descalibradas. Y aquí abajo pues ya vieron que también había muchos errores, los cuales vamos a ir corrigiendo y esperemos podamos ir dándole solución a esta moto. Estaría chido porque cabe mencionar que nunca hemos hecho una Honda. La verdad no tengo mucha idea de esta moto, pero pues bueno, piezas son piezas, engranes son engranes y estrellas y triángulos no embonan. Y aquí algo me dice que este engrane debe estar atorándose con este otro para que pueda girar la bomba y no lo está haciendo. Y aparte encontramos evidencia de que está raspando. Déjenme ubico los dientes dañados. Aquí están. A ver, puede ser un zoom, Mortis. Miren, chequenle. Y ahí se ve que estuvo raspando aquí. Entonces yo creo que ese era el ruido. Lo bueno que no es grave. Lo malo de esto es de que pues no hubo lubricación en el motor y está cabrón, banda. Pues ni modo. Tengan cuidado donde llevan sus motocicletas, ya que pues muchos mecánicos apenas van comenzando y pues a lo mejor este chavo nunca había hecho una Honda y lo agarraron por sorpresa. Pero pues tampoco se vale de que no le hubiera dicho al dueño, sabes de que pues yo no tengo experiencia en Honda, mejor pasar la chamba a alguien más a que pues lo hagan gastar, ¿no? Pues así las cosas, banda, con esa motocicleta. Vamos a ver qué sucede en esta bonita saga de la Honda Cargo 150 que jamás habíamos hecho, pero al parecer ya encontramos algo de evidencia sólida, lo cual nos va a llevar a arreglar esta motocicleta. Pues cámara, banda, nosotros somos amigos de Piston Bikers. Chao. Aside from my soul.